Na veiwekani dau vota tiko mai, ni sema tiko mai ena veivanua ni cakacaka, vaka sara tale ga kina vei kemuni na wekada ni dau vota sara tale tiko ga mai na veiyasai vuravura. Dau nanamaki tiko mai kei na dau rogoci na nodaru serekali namaki. Na kena mai vei Mister Bera, Noqu Senivasa, Doleki Koso. Iolo wainimata ni yaluma qo e buluti au ki qele. Ni o tamaqu au mareqeta mai na veika kece. Au rui mosita nona bula ni yalona e rui cecere. Tamaqu, i se tamaqu Venieli Cakausese. Ia na kaci ni Kalou meu na vakarokoroko, se da bula, se mate, eda na nona taucoko. Sa solia o Jiova nona vosa e toqa koto, i se tamaqu, na Noqu Senivasa, Doleki Koso. E mositi au tamaqu na iotioti ni nomu vosa, na kaci e lomalagi, meu na vakatikitiki gona. A neitou waqa ni vakatamani i sa sa voca, nomu veikaroni sa noqu kai Samaria dauloloma. Keu lesuva na veisiga sa oti ena mositi au, ni veisusu keitou a tawa sauma kei na dinau. Ka toba vinaka ni vakele waqa na yalomu sau, ni ko vakasinaiti tu ena bula e mamarau. Venieli se tamaqu lomani au mareqeta. Wainimata tavuloni qo o na rogoca beka. Ni vanua kei na lotu o valuta na kena meca, i se ta, meda qai sota ki vunigasauleka. Venieli Cakausese na yacamu au na diva, ka kilai ena ikacikaci na tamai Naina. Meu viri lesu ki na nomu veiyabaki sa qima, o sucu ena 62 Maji, ka 9 ni siga. Na vua kece nomu tikina mai Naitasiri, sauturaga nomu itutu vakavanua i Divi. Mataqali o Naqaranikula, ra liliva kemu kisi, nodaru kau na vasa, kei na ika na uraivi. Na sautoka nomu yavusa koro Navutu, Naqaranikula, au a kasi rokoroko ka curu. Na colavanua ko dara na kena isulu, kei na lotu i Jisu, ko dua na kena duru. Tuakamu na tacimu meu vakacavuti ira, ka ratou lewe tolu na asa mai liu qima. Qase ko Lemeki ka tarava o Vila, Mereani o Dau vata kei Marika. Ki nomu vuli ka mai na Lalai ki na Uabula, tekivu ena primary a koronivuli o Naduna. O vosota kece na dredre o lako curuma ki na vuli torocake mo dewa ki Lomaivuna. Na bula vakacauravou e kalawaca na yavaqu. Ena vuabale ni noqu rokovi iko tamaqu. Ni tuvavosa e dau idivi no kina na yacamu, ko liutaka kina na matasere na Senivasa Damu. Ki na cola kauveilatai o lai cava ki qele. Ni sega vakadua na vuturi se vakabese. Na soli bula ko sa ciciva oti na kena cere. Nomu a tuirara levu tu e lomai na vua kece. Ko na se watimu au mosita ni qolou. Ni ko na daku vakairokola e yasai keitou. Tamaqu lomani me lai nomu na Kenani vou. Isa na sui ni seremu sa yadilitia mo Kalou. Nona koro sa i Navutu ou io piwa ca. Na Qaranikula keitou a vasuta tale ga. Rokovi o Jisu ena ituvatuva kei na lewa. Ni o na vua kece e sosokota kei na dra. Meu cavuti keitou na luvemu e lima, qo tamaqu na imusu ni gauna mosi dina. Titilia o Semi, Lemeki na ikalima, isa na tagi ni Salome vata kei Naina. Era lewe 14 kece na makubumu, era cuva voli ena yaluma kei na luluvu, ni ra laki wavo tu ena kemu ibulubulu, ni dromu vakamataniciva na nomu veisusu. Na veiwainimata ra ciqomi sa au cuva, ena vua kece raraba kei na kena yavusa. Rau sui vata o Rara kei na Qaranikula, Lomaivuna, Tamavua, na tabana ni bula. First Engineering dou sa bula mai. Vinaka na cau levu au vakadrukai. Yavusa levu o Nasalia, isa ke warai. Vakaturaga saka tu ki Natavea Delai. Yavusa Roko Tui Veikau Lei o Namara, vakaturaga tu ki na yavusa na Vunidrala. Na dina na kurukuru vakatini e tarava, siko na Vunidakua, ena koro o Naqara. Na boi ni Senivasa au rui qoroqoro, ni kacivi ira na veiwekani taucoko. Sa tukuna na yalomu vinaka i Sasobo ki na komiti ni lotu kei na yavusa o Nasolo. E sa nomu iotioti ni tatau Ta e rui Votu. Ni sa voleka sara vei iko na ibulubulu. Au loloma vei Dimo kei Lei na noqu luluvu, e yacana e dua saka vei iratou na makubumu. Kemu iroqo vakatina i sa Ulaicuva, ni susuga na lewe ni kete ka lai buluta. Ki Drokuya Nabadua Tilausaka Auvura, ni ko vasu ki Waimaro mai Nabukaluka. Meu sa cava saka Viti ena qele kei na qele. Savu yani na loloma ena iveta e cecere. Au vakavuravura saka tale ki na vua kece. Lolosi Corivaki qo mai Veibale, Cakausese. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka nidai, na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa, nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM. Mai ciqomi rawa tiko na kena oya ena siga vinaka nidai. Vola na nomu serekali. Email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj. Qai dau nanamaki tiko ena veimataka kece sara, veimama ni ciwa, Moniti ki na siga Vakaraubuka, e? Ko gona dau vota tiko mai kina rawa tale.